Sepulang sekolah, aku berjalan kaki ke rumah seperti biasa. Jarak dari sekolah ke rumahku memang tidak begitu jauh. Hanya berjalan 10 menit, aku sudah sampai di rumah. Setiap aku berjalan ke sekolah ataupun pulang ke rumah, aku selalu melewati sebuah gubuk tua yang sudah tidak ditempati. Gubuk itu sudah dipenuhi tumbuhan menjalar. Pagar rumahnya terbuat dari kayu dan banyak yang sudah patah. Kaca jendelanya pecah, atapnya bolong. Cat dindingnya sudah banyak terkelupas. Entah kenapa rumah ini ditinggalkan begitu saja oleh pemiliknya. Tapi sepertinya aku melihat seseorang di gubuk itu. Aku menengok lagi ke arah rumah itu. Benar saja, gorden di dalam gubuk terlihat bergerak. Aku merinding. Tapi segera ku tepis ketakutanku. Mungkin gorden itu tertiup angin. Hari ini, angin memang berembus cukup kencang. Aku pun langsung cepat-cepat melanjutkan perjalananku. Malam harinya, aku sudah siap untuk tidur setelah belajar untuk ulangan besok pagi. Aku mematikan lampu dan naik ke tempat tidur. Tiba-tiba, aku mendengar seperti ada yang mengetuk kaca jendela kamarku. Aku terdiam sebentar, tapi tidak ada suara lagi. Aku pun kembali memejamkan mata. Tapi suara itu terdengar lagi. Jangan-jangan ada orang yang mengetuk jendelaku sungguhan. Jangan-jangan di gubuk tua tadi benar-benar ada orang. Dan sekarang dia yang mengetuk kaca jendelaku. Aku turun dari tempat tidur dan memberanikan diri untuk membuka gorden sambil memegang bantal kecil. Saat aku membuka gorden, wah, ternyata suara itu berasal dari ranting pohon yang ada di halaman rumahku. Mengagetkan saja. Besok aku akan minta ayah untuk memotong ranting pohon itu deh.